Bɣiɣ ad k-d-iniɣ ay aɣyul, tessewhmeḍ-iyi. Yal tikkelt ad neffeɣ, atan tura mi d-nebda abrid, ula d yiwen wawal ur k-d-yuli wara. Ur d-tenniḍ uma d yiwen wawal. Tedduḍ kan. Teẓriḍ acuɣer i k-d-nniɣ akka? Aṭas n yemdanen, ma ssugguten awal akkagi, iteddu-d wayen iqersen, wayen ur nemɛin ara, qqaren-asen kečč d aɣyul. Ur fhimeɣ ara nekkini amek amdan-nni d aɣyul, parce que yettmeslay aṭas, ur yemɛin ara, neɣ ihedder-d ayen ixuṣṣen, mi keččini atan tessusumeḍ. Ass-agi bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ, leɛnaya-k, kečč tettxemmimeḍ akkit lḥal-agi. Ah? Aql-aɣ nsell akk, ttmeslayen akk, heddren akkit. Wa yeqqar i wa kečč d aɣyul, alors que kečč i d aɣyul n ṣṣeḥ. D kečč i ilaqen ad yi-d-tiniḍ d acu i tettxemmimeḍ. Aha tura. Ah. Iban, iban, yella kra tetteffreḍ deg lmux-ik, tesɛiḍ deg uqerruy-ik, mačči kan akka. Aha, aha, ini-aɣ-d uma d yiwen wawal, si aɣyul. Eh oui. Tasusmi-inek tuɛer, tasusmi-inek tettmeslay. Lukan ad d-tneṭqeḍ, ad ɣ-d-tiniḍ akk ayen yeḍran deg idurar-agi, amek i ten-tettwaliḍ, amek i tettwaliḍ timsal akk. Timsal n tmurt, timsal deg umdan, ass-n yecban ass-a, aswir n umdan di tmetti-nneɣ akk. Maɛlic, ar tikkelt nniḍen, ahat tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ kra n wawal. Ihi akka, ad k-ǧǧeɣ tranquille d ccɣel-ik. Ar tufat ay aɣyul.